Gintagan hin otoridad an Department of Finance o DOF nga manguna ha pagbiling hin dugang nga pondo, lakip na an grant ngan loan, agod suportaran an Armed Forces of the Philippines o AFP Modernization Program. Ini an iginpahayag ni House Minority Leader ug 4Ps Party List Representative Marcelino Libanan katapos pirmahan an 2026 General Appropriations Act. Sigon kan Libanan, may-ada bag-o nga special provision an budget law yana nga tuig nga nagtutugot ha DOF Secretary nga sumulod ha mga loan contract ug iba pa nga financing arrangement para han mga proyekto han militar. Subay han probisyon, an DOF in ha pakikipagsumpayan ha Department of National Defense o DND in pwede makipagnegosasyon ha mga foreign ngan domestic loans, credit facility ngan blended financing. Kinahanglan la adton pag-aprobar han presidente ngan pag-uyon han Monetary Board. Ini nga special provision in naghahatag han gobyerno hin dako nga flexibility agod mapondohan an mga kritikal nga proyekto han AFP ha mas madali ngan mas barato nga paagi, siring ni Congressman Libanan. Iginsaysay gihapon han magbabalaod nga an mga kagamitan panseguridad in kadak-an dagko an kantidad ngan maiha an kontrata. Salit an pagkaada hin iba-iba nga opsyon ha pagbayad in makakabulig agod mapadagmit an pagkab-ot hini nga mga higamit. Ha ilarom han 2026 budget, nag-alokar an Kongreso hin 40 billion pesos para han capital outlays han AFP modernization, ngan 50 billion pesos nga dugang nga pondo ha ilarom han unprogrammed appropriations nga pwede gamiton kon may-ada sobra nga kita an gobyerno o kan may maaprubaran nga mga loan. Igin-undong gihapon ni Congressman Libanan an paspas nga pag-aprobar han sunod nga AFP Modernization Law yana nga tuig, tungod kay an daan nga programa nga naaprubaran han tuig 2012 in nakatalaan na nga mapaso hiton 2027. Nagpakita na hin dako nga pag-uswag an modernisasyon han AFP dida han 2025 ngan yana nga tuig 2026. Sugad han pag-abot han duha nga guided missile frigates, an BRP Miguel Malvar ngan BRP Diego Silang, pakakarawat hin lima nga Black Hawk helicopters ngan an nakatalaan nga pag-abot han 12 pa nga supersonic fighter jets ha katapusan hiton 2026. Ini nga mga kagamitan in dako it mahibubulig ha intelligence, surveillance, ngan operasyon han militar agod masiguro an seguridad han nasod. Para ha Bagong Pilipinas, Daisy Lalosa Belizar, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.